Josipa. Šta da ga, brate? Joj, što mi voli, brate, kako bi te... What the fuck? Vjeruj mi, sanjao bi me, brate, tamo, brate. Ti rado bi to sve, brate, al... A ne vidimo, pa dobro ti stoji ta mašna na glavi, brate, to. Baš ti se slaže uz karakter. Minja, hvala Idemo Minić, hvala zajedno. ekipa svima, Josipa, hvala ti Josipa. Kako si ti propao, brate moj, ali Ajmo, dobro, ljudi, igramo zajedno. u subota Ao, dajem, Džemo, ljubite, brat! Tako je, gazi ga svom silom. u subota dajem na kokoškari kao što si ti. No ne, Maša, hvala ti Mašić. Josipa, Ajde, dođi, hvala sjedi. Josipa za sve. Dajem ja u subota ovako malo vreme u mom live-u na kokoškari kao tebi. Danić. Evo, puca. A sad će da ti puštim jedna pesma koja mislim da te baš... Dobro plate ove ulice, naše glasove. 14-ica dvorište, 96-a tripujemo huk tribine od zvukova sa protesta. Iza kapije na ulici. Tako da neću dobiti, brate, da slikam, da ga ubacim na story. Ukačite ga na story i kako vam ovo okačimo ga svuda ovo.